Элисабат аялдик кваз ругуд лагьай варз хьайила, Аллагьди Галилейда авай Назарет шегьердиз Давудрикай тир Юсуфа лишан кутунвай Майрам тӀвар алай рушан патав малаик Жабраил ракъурна. Жабраила атана Майрамаз лагьана: Саламар хьуй ваз, Аллагьдиз кӀаниди, Ребби вахъ галаз я. Жабраилан гафарин ван хьайила, вичи вич квадарай руша, ибур вуч гафар ятӀа лугьуз фикирар авуна. КичӀе жемир, Майрам, — лагьана малаикди. Вун Аллагьдин берекатдик акатнава. Ингье, вун руфунал залан жеда, вуна хва хада, адални Иса тӀвар эциг. Ам чӀехи кас жеда, адаз виридалай виниз Зидан Хва лугьуда. Ребби Аллагьди ам адан бан-бубайрикай тир Давудан тахтуна ацукьарда. Ада Якьубан несилриз даим пачагьвал ийида ва адан пачагьвилин эхир жедач. Им жедай кар яни? — жузуна Майрама. Зун гьеле гъуьлуьз фенвайди туш эхир. Вун Пак Руьгьдин эсердик кваз жеда, — жаваб гана малаикди. Вун виридалай виниз Зидан къудратдик акатда. ГьакӀ хьайила, вуна хадай пак аялдиз Аллагьдин Хва лугьуда. Ингье, икьван гагь тӀеремек яз гьисабзавай ви мукьвади тир Элисабат кьуьзуь-кьиляй аялдик кваз ругуд варз я. Аллагьдилай алакь тийидай са карни авач. Зун Аллагьдин лукӀ я, — лагьана Майрама. Къуй гьа вуна лагьайвал хьурай. Малаик адан патавай хъфена.